Koj tus niag me nyuam yaus ntawm koj, koj tsuas cem kuv hais tias niag niam tais poj dab qhov muag ncau ncab no thiab puas yog? Koj tus ntawm koj, koj twb tsis piv kuv tus ntiv tes no na, koj lub niag zog ntawm koj xwb kuv yeej tsis ntshai koj li. Li cas los koj cia rau kuv noj xwb, yog koj tsis cia rau kuv noj ces koj txhob tu siab rau kuv. Cas hnub no tus nyob lig rooj teb no ces lam kho siab ua dog ua dig li ne yom. Tus nyob lig rooj teb no mas hav zoov ntsuab xiab xiab, me kab me noog quaj zom zaws xwb, ua rau cas tsis tau luag li thiab. Kho siab li no hais txog kwv txhiaj so. Yog txiv leej ntxhais, cov niam kho siab ua luaj li no, koj puas paub tias kuv nco nco koj, kheev lam muab koj nyob ntawm ib sab ces ntshe yuav muab koj txhom los ua kuv tus me poj niam kiag na yom Hmoob cov niam. Hais tag los tsis zoo lub siab es koj puas paub tias kuv nco nco koj na los Hmoob os. Ua, koj kho siab no los? Koj tuaj dab tsi ntawm no? Peb yog tias koj tuaj tham kuv na no los? Kuv nyob ntawm no seb koj puas tham kuv xwb, yog tias koj kho kho siab no ces kuv coj koj mus nrog kuv nyob yom. Es koj yog leej twg koj nyob ntawm koj thiab? Hav zoov nuj txeeg no es ua cas koj tog twg tuaj thiab na los? Hauv lub zos no, hauv thaj chaw no twb tsis muaj zej zog los sav. Kuv yeej ib txwm nyob ntawm no. Koj tuaj no koj tuaj ua dab tsi thiab? Koj puas paub tias thaj chaw ntawm no yog kuv yog tus tuav tswj tag nrho xwb. Hnub no koj tuaj txog qhov no lawm, koj yuav khiav tsis dim. Koj txoj me kev kho siab, koj txoj me kev lwj siab, hnub no kuv yuav muab koj ua quas laus xyov quas muas seb sawv daws nws ntsej muag. Tos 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 tos, yog li ntawd ces kuv mam tsis kho siab lauj li ntawd na. Yog tias kuv kho siab koj yuav muab kuv ua quas laus xyov quas muas xwb, kuv tsis kho siab lawm. Tuaj lawm, tuaj lawm, tuaj niam tais. Hnub no koj tuaj txog qhov chaw ntawm no lawm, kuv yuav tsis pub koj dim lawm. Koj yuav tsum mag kuv ua pluas hmo hmo no xwb thiab. Yog tias kuv noj tsis tas ua hmo kuv mam tseg ib cag ncej puab ua tshais. Koj txhob mus phem phem li koj thiab mas los. Kuv no na kuv lam tso dag koj xwb na. Kuv twb tsis kho siab na. Koj tus niam tais poj dab ntawm koj ua cas koj yuav phem tag, koj hnov tsis tau luag hais ib lo lus tawm li koj yuav tsum los muab kuv ua quas laus xyov quas muas thiab. Li cas los hnub no koj yeej koj ua kuv quav xwb, koj tus ntsej muag ntawm koj na. Cas yuav ntxim qab lub no, noj so. Niam tais poj dab, koj txhob mus vwm li koj mas los. Ua neeg nyuaj tsis txhob mus noj npaj loj li koj mas. Peb ua neeg nyuaj yuav tos hnyo luag hais tsis tau ib yam dab tsi yuav npaj noj xwb es ntshe koj pog. Kuv no na kuv tsuas lam dag koj xwb na. Kuv txoj kev kho siab, kuv txoj kev tu siab mas kuv tsis lam muab seev li no rau koj na. Ho kuv lub siab mas xav muab koj tib ntsig kom koj pov rhees xwb na ntsej muag niam tais poj dab. Txawm li cas los hnub no koj yeej mag xwb. Koj tus ntsej muag me nyuam yaus quav ciab ntawm koj na, koj txawm khiav mus qhov twg thiab? Thaj chaw no leej twg tuaj txog lawm, yeej yog mag kuv noj xwb. Koj puas paub hais tias tau 120 lub xyoo los no cov neeg uas tuaj txog thaj chaw no, ces yeej mag kuv muab ua quas laus xyov quas muas tag nrho xwb na. Thiab tsis tas li ntawd, lub sij hawm thaum kuv tshaib plab kuv tseem yuav mus tos kev noj na. Thov thiab los mas niam tais, kuv twb tsis paub es kuv tuaj tuaj kuv cia tuaj poob zoo rau thaj chaw no lawm thiab. Thov koj tso kuv rov qab mus tsev mas mog. Kuv ntshai koj li os, koj txhob hais hem kuv li koj. Koj ua li koj ces tsam kuv hu xob xob kuv koj es koj tuag ib ntau niam tais plaws. Hnub no koj tuaj txog qhov chaw no lawm, kuv yuav tsis pub koj khiav li, rau qhov tias yav tag los tsis muaj ib tug neeg yuav tuaj txog thaj chaw no li. Yog leej twg tawv tuaj txog thaj chaw no xwb ces lawv yeej mag kuv ua quas laus xyov quas muas xwb, koj tus ntsej muag ntawm koj. Hnub no ces koj kawg tuag. Niam tais poj dab, koj txhob phem li koj thiab mas los. Koj phem li koj, koj noj tas kuv los koj yeej ua txoj sia tsis ntev, lub ntuj yeej muab koj tua yawm saub, yeej muab koj rau txim xwb mas niam tais poj dab. Niag qhov quav nyuj ncaj.